Школяре осмей класи школи „Петро Кузмяк” и школяре руских оддзелєньох ґимназиї од першу по штварту класу мали нагоду нєшка предполадньом послухац преподаванє Ирини Папуґовей о историї рускей ґимназиї у Руским Керестуре пре 70 роки и о 45 рокох терашнєй ґимназиї. У своїм викладаню Ирина Папуґова облапела период од 45. по 48. рок, кед отворена нїзша реална мишана державна ґимназия у Руским Керестуре, о пририхтованю наставного плана и програми за роботу, як и о самим отвераню и роботи ґимназиї. Ми нєшка и надпомли же нам барз значне же би ше упознали, як сом надпомла, зоз систему, же би тако збогацели и руски язик зоз школскима, гей, новима словами, хтори ше хасновали у педаґоґиї, алє же би и роздумали о уписованю до ґимназиї, а тото цо и я им надпоминам и треба же би знали, же би вони, як керестурски школяре, познєйше керестурски людзе, ше и далєй старали о тей ґимназиї. Школяре зоз презентацию фотоґрафийох достали нагоду упознац ше и зоз тедишнїм випатрунком будинку школи и професорами котри пре 70 роки иснованя викладали у ґимназиї.